Discovery Kanglipakpu nungsibiduno subscribe tawiriba amadi yengbiriba puno punongal yengkhomna taramna oksari ngasi miyamgidamakta singu pisatau thaumirol amuk puduna laksari miyeng taminasi Vishwakarma pisatau thaumirol konsam mai kada puba lairi khamlangba yuning thau ahanbada anam athau koktuna khurumgani Nahal nong hai ngai singu yaibirel sidavana maku thakta tongduna unbi nungi mangalbu atiyade sidavana yaibirel gi mateng lau haina sunjare konjare kongol mabu pokre yeng amuk son isang mabu poklare haiba kontok ahumbu son bada kangpik kangjau pokre taijare asi haiduna seng thojing ahum lakkat kani atiyadi sidabana khoyum chawalai kangi mathakta asangba mirel langum langsanghun sithek mari lakhre paringgidi atiya sidabana uyungumna laikre kunbi puming singsinna paima wakhal tawduna nong thau mathakta lienglaga mami laki ningkare nong thau lakre khurum lendi sanaiba khurum lendi mainaiba ahum makna koina sauba oiduna ngakre tingban bagi yum mapung phare hayeng atiyadi sidaba mina lasang yai humlen hamaren oknare humlen ilen ketnayai panggal sailau oinaba tarang laijanung bagi karini nongdam khubani nongyai mari onbase sauba masana thibani matik laiba khuyum taret makpu laijanungga thakta langole seng thojing kachari hayeng he pisatau kumsi sahigi loidam thajagi makmai ni panba korau numit asida yekta salaida poksaba mamingna madarem asigi khoyum sinthong sindang sengda turei irei senba paima kalak hauna nungrang lamba pibuk nungda lausing maira thanbiro hayeng asi haiduna khulaida uhau makhongda kattuna khurumjagani